Ok, nan dam cio hna maw? Ramchung ramleng ummi zumtu nulepa hulenau nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih a ṭha bik in taksa, thinlung, thlarau damnak thluachuah in pe hna seh ti kha hmaisa bik ah van chim ta ka duhmi si. Cun pahnihnak ah tuzan hi tuzan US lei tuzan le Malaysia lei Kawlram lei tuzing in hi hika ah Chin Refugee Committee Malaysia i chairman ṭuan liomi ka kan u kan hawi simi Paul Ngun Luai Thang he biaruahnak van ngei lai i tu he amah ṭuanvo le a rian he ai tlak ning bantuk khan hika lei ralzaam dirhmun siseh cun khika lei Chinmi dirhmun an boruak tete le UN lei nih ralzaam hna kong ah zei bantuk biathanh le aw-an dah an ngeih timi tete kha tuzan hi a bikin kan van i ruah lai. Cucaah cun mi tampi nih an theih khawh ve cio nakhnga kan biaruahnak te hi share nak nan rak kan bawmh cio nak lai zaangfah kan van in nawl duhmi hna si. Hmaisa bik ah Uluai, good morning. Serlan na caan tampi na rian tampi lakah caan na kan pek i cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha lunglawmhnak bia te van chim ta ka duhmi si. Atu hi Na cungah caan nan hi bantuk caan nan ka serpiak caah hin The Chin Post nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ve ti kha hmasa bik a chim ka duh. A pakhatnak cem ahcun Pathian cungah kaa lawm. Ṭhannak ton ṭhan khawhnak caan ṭha kan serpiaktu Pathian si caah kaa lawm. Si si si. Si tutan he a voi hnihnak kan van i tonnak si i atu lio cu ngai cun CND lai Malaysia lei zong taih tete hna nan tuah timi thawng kan theih. CND ca zong ah biatak tein timhlamhnak nan ngei ti kha kan theih tikah nan rian a tam ngai lai ti kha a fiangmi si. Le cu rian tampi lakah cun mipi hna caah santlai le ṭhahnem si ko lai ti ruangah khan caan na van ka pek hi kai lawm taktak. Hmasa bik ah zeitang kan kal hlan te ah khan atu lio hi CND caan nan i timhnak le tlawmpal zong cu paih hna cu nan van tuah pah cang si kaw mah nu CND mi taktak he a van phan deuh rih lo i zeitluk tiang dah CND kha tuah nan i tim, zeitluk tiang nan zei bantuk in dah nan tim tuah ning si timi te kha pakhatnak bik te na van ka chim kho hnga maw? CND hi kum fatin te kha Malaysia hin tuah lengmang cu rak si ko. Lockdown ruangah khan caan zeimawzat kha rak tuah khawh a si lo i nikum khan kan tuah ti ko usih. Nikum khan tuah kan hun pehzulh i tukum zong hi kan hun pehzulh nolh ṭhan. Punghman tein punghman kel kan tuah ning te kha si ko. I a zeidang puai dang tampi lentecelh ding dang tampi khi kan tuah lem lo. I CND sport le bawlung chuih zuamnak kan tuah. Maw cucun CND paih Lai paih hi HPF peng Hakha peng kan unau hna nih anmah ṭhithruainak in an tuah ve. Atu Malaysia CND committee taktak nih hin cun a biapi in kan tlaihmi cu bawlung chuih le a CND ni a chimmi ta nih thla ni 20 ni vai event va tuah kha si ko. Mah khi tu ah khin mah miphun lam, cucun mah miphun thilthuam piahnak le bia i ruahnak le singsong service mah kha deuh kha kan hmanmi kha si ko punghman. Kum kan hmanmi he aa dannak um tuk lem lo. Siseh ka lawm. CRC hruaitu pakhat dirhmun in CND hi cu tuah lo awk a ṭha lomi zong si kan miphun hmelchunhnak pakhat a si tikah kan phaknak ram paoh ah hin rak tuah cio, rak lawmh cio a si i amah belte cu CND kan tuah tikah kan hman ning, kan hman ning, kan lawmh ning i tete hi a phundang tampi kha a um cio. Le Malaysia zong ah cun zeimaw nan rak tuah cang i CND mino nih Chin mino hna nih CND kan lawmh ning kan hman ning he pehtlai in zeitindah na hmuh ning si? A chiat lei zong siseh, a ṭhat lei zong siseh law na hmuh ning kha um ṭheo lai i mah te cu van hal chih law ka duh ngai. Mah le hmuh ning cio si caah mu hi hiti ning hin siseh, hiti ning in si hlah seh timi kha cu vai. Mah le hmuh ning cio, ruah ning cio si caah hin keimah ka ruah ning le ka hmuh ning tu ka hun chim ve lai. E Chin miphun nih hin Chin miphun ni hi cu kan lawmh hrimhrim a hau ko. I zei ruangah ti ahcun a fawinak chim ahcun kanmah miphunpi nih luatnak kan kawl ni hihin Chin miphun nih i ser ve seh ti tuahmi si caah kan pupa hna tuahmi si caah hin kan tuah hrimhrim hau ti khin ka ruah ko. Asinain belte in a caancaan ahcun hi Chin miuta nih Chin miphun ni kan tuah ruangah hin remlonak hi a caancaan a chuak tawn. Khoika hmun kenkip lo ah zeiruang ah ti cun kan Lai kan nih Laimi hi cu holh kan kan miphun kan tlawm rup in holh he kan holh he aa dang ngai hna i hi holh aa dang ngaimi nih hin a caancaan kan lungthin he a kan danter deuh tawn rua tiah ka ruah ngaimi te um. Ka palh palh zong ka palh kho men. E keimah hmuhnak si ve caah khan hi tete si tikah hin Chin miphun ni hi kan hman ning tu hi cu a cheu ka dang ramdang lei hawi khan cun a zoh dawh ti zong an va hman ko. A caancaan ahcun Malaysia kan dirhmun hei tuak ko ahhin cun kan hman ning hi cu a caancaan a ṭhat caan khi um ve, a ṭhat lo caan khi um. Hiti tuak ko cun chim awk khi a ṭha dih bak lo. I a caancaan ah buaibainak ah kan hman tawn. A cheu nih a cheu nih sunsak ngai in kan hman tawn. A cheu ca buaibainak le khi zohchiatnak khi a si caah khin zoh dawh tein miphun kan miphun ni si ti i zoh dawh tein upat taktak tein kan hman ah khin cun a ṭha ngai ko hnga. I pumpak tu nih kan hman ning tu ah khan lai rel lai tiah ka ruah deuh ka ruah deuh. A ṭha a ṭha lo ti khi cu a chim awk ka thiam bak lo he. Si si si. Siseh tu kha Chin CND kong kha kan van ceih le na ti bantukin naite thawngpang kan theihmi kongkau kha thil sining kha vawleicung pumpi theih kha hi si ko i thantar kha atu i CNA CNF an hmanmi thantar kha nan tar la ti ruangah khan Falam lei kan unau hna kha zeimawzat cu i te khan thinlung i nuam lo deuh an ummi ti bantuk hna kha kan van theih pah len hna le mah kongkau te zeitin khi ka lei boruak mah kongkau he pehtlai ka lei boruak kha a tlawmpal tal van kan hrawm awk ṭha la maw zeitin thlan van ruah ning si? Hi hi vei si. Malaysia hi ramdang kan phak rih lo caan ram thumnak lei kan phak rih lo caan zeitin ram thumnak lei nan cawlcangh ning he nan rak i ṭhithruai ning zeitindah flag kongkau ah hin zeitindah nan i ceih ti hi kan thei lo tuk lo. I Malaysia hi cu a hlan lio CND rak tuah ning hrawnghrang kha hun duh hun zulh dawi i hun tuaktan ahcun a caancaan ah flag tar bak lo hna kan rak tuah. A caancaan ah flag hna rak tar si, pahnih hna rak tar si. Ma cucun a caancaan ah flag tar loin vakok sawsawh lawng hna ka rak cuanter i rak tuah kha si. Maka pawl kha a bik in zei ruangah dah a si ti si ahcun pakhat le pakhat duhnak thantar ah khan rak i khah lo ruangah khan ah hiti lawlaw in siseh timi kha rak si. I tukum zong hi CND cu tuah usih ti kha committee kan hun dirh hna i kan hun dir kan hun i ceih committee hruaitu nih khan hun i ceih kha si tikah khan kha tukum hi ta kum fatin ti ceih bantuk khan alan he flag khi pazeizat dah kan hman lai ti kha hmasa bik ah kan ceih. Nge flag pahnih hman maw hman lo maw pakhat hman timi ka si. Flag kan hman lai kan ti. Mah ti si cun pazeizat dah kan hman lai. Flag pahnih kan hman la pahnih ma si lai pakhat timi kha si cang. I flag pahnih pakhat timi ah khan committee vialte nih khan kut thlirnak in flag pakhat nih a tei. Makhan hnu ah khan flag pakhat kan hman ding ni ah khan zei bantuk flag dah si lai timi kha agenda hung a hung kan hun ceih ṭhan i kan hun i suainuai ṭhan i a donghnak ah hiti a cheu nih kan hei ruahmi Chin National Flag kan ti lai cu mu. CNF CNA tar kha makha hmang siseh ti kha a tam deuh kut thlirnak le vai ceihnak in makha kha biachah kha si. Kha ti khan Falam lei kan unau hna kha lungnuam lo nan um an um tikah khan ka ti kan atu kum cu i din ko usih ti kha si ve. E minung pakhat pakhat pahnih ruahnak le pahnih pakhat nih khuakhannak in hihi hmang seh hi hmang hlah seh timi khi si lo. Committee kha kan i der dih i committee nih khan cu bantuk kha bantuk kan hman lai kan hmang lai lo timi kha zapi hnatlaknak kan ti lai cu. Kan hna lo lo si le vote in kan kal ko. Vote in kut thlirnak kan kal i mah khan ni khan a tei ning khan thil kha tuah tuah a si. Cu ruangah cun a hlan zong hrawnghrang zong khan a lan i hmang hlah seh timi le a lan pahnih i hmang seh asilole Chin State chungah zohdawh hmanthlak lawng i tar seh ti kha rak si i a luan ciami tuanbia khan ti khan rak kal ning si. Makhate ruang makhate kha si ko. Ahohmanh nih pakhat pahnih hnatlaknak le biakhiahnak in tuahmi kha si lo. Zapi committee hruaitu nih khan kan ceih i kut kan thlir hnu ah biachahnak in a kalmi kha si. Cun aa hruaitu ca zong cu a nuam nuam lo ngai. Hmaikum lei cun hi bantuk hi cu khatalei khatalei kap hnih in mu i ruah thiamnak ti khi um te seh law Pathian nih lam kan hruai seh. Chin miphun kan kan i fumzual a herh lio caan bak kan hi bantuk te hna a chuah hi caan caan ahcun hruaitu ca zong a nuam lo ngaimi si. Cu hmaikum lei cu hi um hlah seh law ti cu kan duh ngaimi si. Makhate kha kan sining te cu si. A si hrim na van chim le mah cucu a zeidang zong a zeidang zong ah tam deuh lungtlinnak in nan rak kal lengmang ko i mah felek kong te i tam deuh lungtlinnak i van kal khawh lo lungnuam a nuam nuam lomi rak um zong cu khatlei ahcun sinam mah hruaitu a ṭuanmi ca a lila zong ahcun lungrethei ngai zong lungnuam lo ngai zong ah a si hrim la tiah ka zumh le. Le mah khakha social media i an ṭialmi tete ah khin CNF CNA nih mah thantar nam hman lai tiah an fial hna le an ti hna le ti bantuk kha an ṭialmi khi a tam ngai le ma cu. Anmah nih fialmi si lo nanmah nih kha khi ka CND committee nih ṭha tein nan rak ceihmi a si tinak tu a si lai cu te lai. Si si si. CND committee he ah hin kan kan i tel ngai kan i tel ti ko committee hruaitu a cheu khi cu. Hi ah hin pengtlang fellowship hruaitu hoi hna kha a cheu kha an i an i tel ko. Kan i cawhhrup khan. E makha makha le zong ah khan Falam le kan unau hna zong nih tel ve ko. E a ka sa lei hon ahcun anmah nih khan an kan hrui anmah nih khan an tawlrel dih ve ṭhiamṭhiam. Makhi dirhmun khi si e. Vei a CNF CNA nih khan hitin nan hman lai timi si bak lo. E zapi hnatlaknak in biachah le khuakhan kha si ko. Si si si. Siselaw khika lei nan dirhmun kha fiang tein na van ka thoi fiang na va kan chimh i kan i lawm le. Mah kongkau kha cu van lanh ta ko usih law zei si hmanh ah CND zong cu ci tlamtling tein nan hmang kho ṭheo lai tiah ruahchannak kan ngei ko i thlacamnak te bawm cio hna usih law. Le Tulio hi kan theih bantukin mino cu tampi Malaysia cu hung phan chin lengmang hna kaw. Mino hung phan tharmi hna kongkau zeizat hrawng hme an si hei ti bantuk le an hung phak hnu ah rian rianṭuannak kongkau ah siseh, zei dangdang kongkau siseh law CRC lei dirhmun in nan hmuh tawk, nan theih tawk, le nan ton tawk te kha hmasa bik nan van ka hrawmh ṭhan kho hnga maw luai? Malaysia a phan thar hi hiti kan chim tikah a ṭih cia theng si lai lo mu. Makhatte kha rak ka ruat thiam law. Vei a phan tharmi min min cazin hi a ṭih cia thengmang ti i lak timi hi a har ngainak pakhat cu kannih Chinmi hi community kan tam ngai. Community kan tam ngai tikah hin kanmah le pengtlang hei ti bantuk kanmah le pengtlang hoih kanmah le myone hoih community ah khin kan a cheu a kalmi kan tampi. CRC zong a rami an tampi ve. A phan tharmi hi cu thonghnih kum 20 le kum hnih lio hrawnghrang bantukin kum 20 le kum thum zong an um i atu thonghnih le kum 20 le kum li January February thla chung zong ah hin an um len. Hi atu kan dirhmun tuak ah hin cun a phan a phan zong phan chap thluahmah nolh ti hna sehlaw theih lo si. Kan Kawlram thawngpang le kan kan hun ngaih tikah i rian timi kongkau ah hin cun vei kannih Laimi hi Pathian nih lam a kan hruai thlua kan chuah i hlanlio dirhmun bantuk kha theng kha si ti loin atu ahcun u le nau hmunkhat ah i zawnruah in chung le khat i zawnruah in ti khan i cehken cio khi a si cang hna i vei rian he CRC ah hin thong hnih kum 20 le kum hnih ka rak luh ka belte khan cun kha rian nan ngei lo ma rian ṭuan awk CRC nih rak kan kawl piak tuah timi ah timi khi an rak um pah len. Atu thong nih kum 20 le kum thum ah hin cun vai khati a kan halmi kha an tlawm. Hei chim duhmi cu rian hi mah le mah kha i cehken in a kal an an ṭuan pah kho hna ti hi kan ruahdamh pah khawhmi si. Zeiruang ti cun hi vialte minung Malaysia phanmi hi hi nih hin cun Zeimawzat tal nih hin cun CRC ah hin community ah hin rian rak rian ngeimi um lo maw timi cu a kan hal dingmi cu um pah awk cu si cu si ko. Cu hlan rengreng zong khan rak um si CRC nih hin rian hi rak kawl piak i boss te vialte kha theihhngalhmi paoh kha factory pawl kha contract in rak tuah i kha kan minung rian ṭuan lomi an um i rian rian nan duh tikah mihi kanmah minung he rak kan chawn te u kanmah rak kan chawn te u minung kan ngei timi kha CRC nih rak tawlrel piak tawn si. Tukum belte ah hin cun nikum le tukum belte tlawmpal te a hun zor deuhmi a lo. Minung kan tam rup in a ra mi tawkmi cun um cu an um ve e. Asina belte in theih ve dingmi cu boss te tu nih hin a kuat kong an i an i an i lak i lahkhah belte kha a chia. Rian hi a um kan ti hnga ma, a um lo kan ti hnga ma, um lo ngaingai cu rampi pakhat si mi cu um theng lai lo i kanmah tu nih khan lahkhah niam le lahkhah sang kha kan va ngen mi tu kha si lai i lahkhah tu hi cu kha 50 si le 50 si le a niam te na duh le ṭuan na duh lo le ṭuan hlah ti kha si ko. Minung pakhat a chuah si le a piah ta na lo makha rian ngeitu pa kha a zeihmanh poi lo a ruang cu minung an tam tuk ti a theih tikah mi pa a chuah zong a dang pakhat thaizing a lut lai ti kha ready tuk in a theih. Kha tikah khan lahkhah tu cu a niam. E Pathian nih lam a kan hruai kan ti kan ti lai cu. Atu tiang hin cun rian lo zong cu a ummi pahnih khat cu an um ve men hna hi vialte Laimi lakah cun buaktlak kan tuak ko ah khan cun rian lo ngai ummi hi cu kan kan um tuk lem lo tiah ka ruah. Si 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 kan lawm. Siseh atu hrawng zong hi Malaysia thawngpang kan van rel kan van zoh tikah khan tlaihkhih zong kha a hong tam ngaingai i Laimi lawng si loin khika ah phungning lo deuh an ummi tampi ramdang mi ramdang Kawl zong tlaihkhih an tong ngai ti kha kan van theih lengmang. Le hi tlaihkhih kong he pehtlai in zeitindah cozah nih a kalpimi le thawng a thanh ning si timi te kha fiangfai deuh in van theih kan duh ngai. Atu Malaysia kan dirhmun hi vei laklawh ngai kan um. Hei ti ko seh, atu dirhmun ahcun i hlan lio khan cun thonginn chung zongah mi ton khawh si. Thongtla kha mi ton khawh si, va zoh khawh si. Mu cucun a cheu cu UN kat a ngeimi kha cu direct in thlah an si tawn. Asina belte in atu thonghnih kum 20 le kum thum hnu in cun hruaitu le nawlngeitu kha an hun i thlen ve tikah khan duhning in cawlcangh khawh si ti bak lo. Ni a bik in anmah Lawaka nih bawi nih an kan ti ning ahcun ka ruat thiam pah le ka khuh ka khuh pah le ka ormui pah le Lawaka bawi nih an kan ti ning ahcun Malaysia hin Kawlram mi hi nan phak hi kan theih tuk. Ṭayawin lo in nan luh hi kan phungning lo nan luh hi kan theih tuk. Asina belte in kan holh lo nan umnak kan theih dih ko. Kan holh duh lo. Na belte nan cawlcangh ning ah mit nan kem tuk tikah hin complain a umnak hmunhma paoh cun vai tlaihkhihnak kan tuah dih lai ti si. Voikhat local mi nih complain an tuah ahcun tlaihkhihnak kan tuah dih lai ti si. Le operasi kongkau ahcun makha kha a si. Kan ṭhutto a ṭhat lo le ṭhutto ziaza kan thiam lo i zoh dawh lo tuk i kan um ahhin cun kan caah minung pakhat ruangah hin thil pipa khi a chuak kho ngai. Mi dingmi thil khi si. Mu cucun tlaihkhihnak kongkau ahhin cun vai a cheu hi cu operation an tlaihmi hi cu a luat a luat nolh timi cu an um huaha lo. I a cheu kha ruah lo pi bakin Sihni nih direct bia chah i Kawlram kuat ding silole cuzat thlanga thlaruk thongtla ding mah cun Kawlram kuat ti bik si ko. Khati bia an ceih cang hnu hna ah khan cun luat timi kha cu um ti lo. Kawlram kuat bak lawng kha si cang ko. Mah kan dirhmun ka si. A hlan ah khan cun kha ṭiayung chung te hna an rak chuak tawn. E aa thongtla kan tawlreltu kan a kan a kan hruaitu te nih hin an kan tawlrel pi tawn i kan thong ṭiayung chung hna an rak chuak tawn. Maw cucun immigration nih an tlaihmi hna hi ti bantuk a dangdang an tlaihmi hna zong kha zeidang khi a hmuh an phut hna hlan ah khi bantukin thil khi a kal kho tawn. Atu dirhmun cu a si a fawi ti lo. UN kat aa ngeih bak ko mi hmanh khi a cheu cu pihnin dan an pek mi hna an um. Kawlram kuat mi an um. Kha bantuk dirhmun si tikah hin tlaihkhih kongkau ah hin cun vui dang kum dang nakin a zual deuh ko. I anmah Alawaka officer te nih an kan timi cu chun ah kan lut lai lo. A herh si le chun zong kan lut lai. Na belte zan ah kan lut lai. nan ih kar te kan in kan in luh hnawh ko hna lai ti bak kha si. Cun an kan ti rihmi cu Malaysia kan dirhmun nih nan cawlcangh ning hi a ṭha bak lo. Nan tam tuk kan in theih ko hna na belte in nan cawlcangh nan ṭhutto ning hi a ṭha bak lo. A bik in biakinn nan kal tikah hin biakinn hmai ah tam tuk nan dir. Nan ṭin le ṭin colh u, nan luh le lut u. Lam tlum lo bakin kanmah rammi mitkem ding bak nan um tuk ti kha lau ka officer pakhat nih a kan ruah a kan timi kha si. Hei chim duhmi cu tlaihkhih kongkau ah hin cun khakha dirhmun ka kan si. I kan hruaitu te thongtla le a kan tawlreltu te zong an i zuam len ko bu zong ah hin an tlinh khawh lomi khi tam ngai ve. A ruang cu anmah nih tlinh lo si loin an i zuam duh an i zuam lo si loin khika lei nawlngeitu nih khan zei kan ti lai a phih bak in an phih. Kha kha si tikah khan a har ngaimi thil dirhmun le thinphang ngai le ralrin hau ngai dirhmun ah khin kan tla. Sisi mah bantuk Vai nih palik lei nih siseh, cun cozah lei nih siseh, kha bantuk i a harmi tete an chimmi umṭhutdir ningcang hei ti bantuk tete an chimmi le an in thanhmi hna kongkau he pehtlai hin mah aa Chinmi chungah hin teh vai khi i theihternak hei ti maw asiloah i cawnpiaknak hei ti bantuk maw khikhi nan ngei kho maw? Zeitindah nan i tawlrel ning si mah kongkau ah khan? Mihi kongkau ah hin cun kan ngei kho hei ti ko usih law a bu buin bia ruahnak cu kan ngei lo natein CRC hruaitu zong hi vei ah a fellowship ah hin kan leng tawn. Hi kong ah hin vei tlaihkhihnak kongkau, UN thawngpang, mu cucun zunglei kan cawlcangh ning, cucun kan ṭhutto ning ah a herh a herh ning a herh lai Malaysia kan ṭhutto chung a herh lai kan cawlcangh ning hei ti bantuk nunphung tete hi mu. Mah hi ti cu kan kalnak ah kip an chimphuannak kan ngeih. Mah cucun CRC hi EC delegate in a ummi kan si caah EC le delegate EC pawl meeting a kaimi sinah hin hi bantuk thawngpang tete hi kan thanh tawn i kanmah lawng nih kan ṭuan lo. Mah kha EC pengtlang thlahmi le fellowship nih thlahmi EC nih hin an kan bawmh i mah hi nih hin an kan chimpi ve tawn. Hi ti ruah ko khan cun kanmah pumpak nih khan cun minung kha tlawmte kan si tikah khan a kenkip lo Chin miphun dihlak chung va kal le va chim timi kha kan nih caah har tikah khan kan EC le kan delegate hna kan hruaitu hna kan pastor te hna sinah khan kan chim. Kha rak kan chim piak u tihin rak kan ruah piak u timi khi kan chim tawn. I kan EC delegate le kan pastor te nih hin an kan bawmh i mi hi bantuk hi cu kan chim ngai ko. Si si si. Si nangmah CRC chairman pakhat na si bantuk in ti khika lei cozah lei upa he zong siseh cun palik lei operasi ti bantuk tete hna he zong khan bia nan i ruah le nan i ton he um pah ṭheo lai i an biachim an holhrel le an rian ṭuan ning na hei zoh tikah vei hi ralzaam an ram i a lutmi ralzaam hi an kan dawt ko ti maw na ruah kanmah kan kanmah khi kan a phut lo tuk ruangah kan tlak lo tuk ruangah dah hi tluk in kan ram a buai ko buin an kan tlaih i le an kan kuat ṭhanmi khi a si hnga asilo anmah a cozah hrimhrim nih hin vei ah ralzaam hi an duh lo an cohlan maw si hnga? Khin nangmah na hmuh ning te kha zeitindah a si lai? Mi ka hmuh ning hi zeilo phun hnih in a um. Phun hnih in hei ti ko usih law atu an kan tlaih i an kan kuatmi khi cu anmah vei bak si, anmah immigration law bak si ve. Anmah immigration law si i Lawakah law si tikah khin mikhi khi an kan kuat ko. I tiawin lo kan si tikah khan phung ning lo kan si tikah khan an kan kuat cu hau cang cu. Makha pakhat. Makhi cu an kan huat ruangah a si cu ka zum lem lo. Kai theih lo zong a va si men lai. I natin an kan tlaih tlaih le khih pelek nih an kan tlaih le le hei ti bantuk hrawnghrang hi cu keimah ka hmuh ning te ahcun anmah Malay mi nih hin a cozah nih hin ralzaam ralzaam cu a cohlang lo a hmaan. Asinain belte in ṭhuttonak cu anmah Malay mi hi cu an ṭha tiah ka ruah. Kannih Laimi tu hi ṭhutto kan thiam lo tikah kannih cu ralzaam kan si cu. Ralzaam kan si. Kanmah ram a si lomi ah ralzaam kan hung si tikah Kanmah ram um in kan um i kan ṭhutto khua, kan ṭhu kan to khua, kan sa kan au kan khuang, kan ding kan ei, kan i chok kan i vak. Nazi pahra hlei khat 12 zongah kan lungthawh cun kan chuak ko, kan vak hual ko. Khi ah khin anmah ram mi cu hlei khat 12 ah pahra hlei khat 12 ah hodah a chokmi um ti mu. Khi bantuk dirhmun khi kan si tikah an nunphung le an sining khan kan zoh kan zulh pah khawh ve cu hau cu hau. Cun kannih nih khan le kha bantuk khan kan zulh khawh lo tikah mi mit kan kem. Cu tikah complain um. Khi cu an kan tlaih. Hei chim duhmi cu kanmah nih khin vei kan i tuah deuh lo ruang a si ko a caan caan ahcun tlaihkhih kan tonmi cu anmah nih cun kan an kan hmuh ko cu an kan theih ko cu kan umnak le kan address an kan theih dih na belte khan zeitin an kan ti hlei lo kanmah ṭha te kan um ko ahcun i kanmah ṭhutto zia kan thim lo deuh ruang si ko. Si si. Ka hawipa Malay ummi ka hawipa nih khan a ka chim le Malaysia hi USA Khrihfa ram Khrihfa ram nan ti le eh meithal kahnak le thahnawnnak le complain hei tam ve ning hi Malaysia hi Muslim ram a si nain zuatnak hin veite hna thahnawnnak te hna he a tlawm deuh tuk cu teh. Hei ti le makha capo bia ta khan hei chim le atu na van chim ning ah cun cu zong cu si ngai dawh a dikmi a van si ṭheo lai ti ah khan a van lang ngai e. E se kanmah Laimi hi kan umnak paoh ah hin vai ah khual um in um a thiam lomi hi kan tampi hna i rianṭuantu zong nan re theih caan cu a tam ngaingai lai. Tu le bang cu mithar te te an van i chap hna. Kan kan hnulei le bang kha social media a hong kaimi hmanthlak le video tawi tete ah khan hlei tang lam kam hei ti bantuk ah khe vei i a riakmi le a it sawh a zau sawhmi a ril sawhmi kha vei khat zeimawzat kha an van um mi te kha kan hmuh le a rak hmutu hna zong khi kan lung rak nuam lo ngai. Le khakha si tikah khan khamah kongkau he pehtlai khan lo zeitin dah a thil sining si cun zei bantuk an dah kha bantuk i lamkam a riakmi inn lawinak a ngei lomi maw an si maw siloah a ngei ko nain a lawi duh lomi dah an si ti bantuk maw kha bantuk kong tete kha fiangfai deuh in van kan chim ruah kho hnga maw? Hi bantuk lamkam a it kan hei ti hnga maw? Na pawl he kan hnulei khan media khan Facebook ah khan social media theng si lo zongah khan private Facebook account ah khan an tarmi kha ka hun hmuh pah ve. I maka kan Laimi kha kan Laimi an si ti kha cu zakhat zakhat a ti thiammi si ko maka kha. I aho an si khoika khua an si khoika hmun an si timi kha cu theih va si lo i mu. I maka an an i an ih lio le an bawh lio kha vai community hruaitu pakhat bak nih a hmuhmi ka si ve. Maka dirhmun ka si kan Chin min si ko ti ka si zeitin ti ka si ti khan kan hruaitu upa pakhat community hruaitu pakhat nih khan a va zoh nolh tikah cun an rak tho cang. I an rit tuk i vai lawinak theih lo i siloin rit tuk lawmmam um kal khawh ti lo ma kha kha ih kha rak si. I hi bantuk hi a chim a a chim a fawi bak lo. I kan Laimi cu kan tam kan tampi. Lawinak ngei lo timi kha tiang kha cu kan theihmi hna cu an um tuk lem lo. Pakhat hnih zong cun an va um ve men lai. Asinain belte in lamkam ah rit tuk ruangah lamkam ih hei ti hrawnghrang kha cu Laimi cu kan hmang ngai. Sehrim sehrim. Vai kha cu tahchunhnak ah tu US te hna Australia te hna i Laimi cheukhat a si cangmi homeless phunsa nih khi lawinak zong ai thil thilam kam i khua sami khi cu tu tiang ahcun Pathian zaangfahnak in kan um hraw rih lo tinak sala cu ti. Aw kan theih lo zong cu si men lai mu maka kha cu kan um um lo ti ka chim kho bak lo. E vai hi vialte Laimi minung lak lak ahcun kanmah kan khuaram hen ah pei khi fimtawl khawh loin a ummi kan kan va tampi khi. Ka sik mah kha cu kan miphun thangchiat si lo vai i pheh si loin mu vai khi i mualphoh si loin kan kan sining te kha si e. E kanmah khuaram hen ah pucung pei mi ti cun kan um cu Malaysia zong ah hin ummi zong um khawh si ko. E khatiang tiang dirhmun kha kan theih ngaimi um tuk rih lo caah khan ka chun chim khawh lonak si. Si si si. Sisehlaw kan i lawm Malaysia lei nan boruak tete kha zei na van kan chim e. Vai ah hin te mah ti si ahcun UN lei hi zei thla lo kan hnulei khan nangmah na Facebook zong ah khan tlawmpal te na rak ṭialmi kha na rak tarmi kha kan hmuh pah i mah kongkau le mah hnu ah khan teh zei bantuk lei in dah UN lei aw-an le biathenh tete hna vei ah ralzaam hna kong he pehtlai in a ummi um maw timi te kha a van hal ṭhan ka duh ngai. UN lei kongkau ah hin cun hiti hun chim tikah hin UN hi a policy hi zingzan in a thlen khawh ve mu. A policy ka a thleng lo na belte khan thil a tuah ning kha tuchun ah hi vial a tuah i thaizing ahcun khi zat a tuah hei ti hrawnghrang. Cun tuchun ah hi lei pawl a tuah i thaizing ah khatalei pawl a tuah hei ti bantuk kha dirhmun ka si tikah khan aa thleng khi a lo ngai aa thleng lo. A tuan ning tu kha phun tampi in a tuan tikah khan policy aa thleng tiah kan ruah tawn. I si. I atu kan hnulei ka Facebook chung i ka tarmi kha ka hun post mi kha mah kha atu dirhmun cang kalpi mi si ko. I a fawinak an hun chim ah khan cun thonghnih 11, 12, 13 i UN kan rak ngah i RSD a phi rih lomi pawl kha RSD RSD an auh cuahmah hna. RSD cu ralzaam a si tak maw si tak lo timi camipuai kan ti lai cu. Refugee, refugee status determination interview ti khi si. Mah kha an auh cuahmah hna. An auh cuahmah hna ti tikah khin kan nih kan tampi an auh rua hna direct in an auh rua hna tiah kan ruah mah kha. A tam belte tam lo. Sining kha an case le chungkhar sining kha zoh khan an auh hna. Mah kha usa chungkhar sining an case mah kha usa pek in an zoh i an auh hna. A phi cuahmah mi zong an um. Mah cucun vai a hlan lio khan khi media chung si ko natein vai mi min in rak ummi pawl kha mah mah min si loin midang in a rak lutmi pawl mah kha pawl kha keimah min si lo timi rak i rak i chim i min a thiang cangmi pawl kha atu hi an auh cuahmah hna. Khakha si i UN of UN bawi nih a rak kan ti ning hmun ah khan cun thong ni kum 20 le kum thum kum li chungah hin vei mihlun pawl pawl hi thianh kan duh hna ram thumnak kalter kan duh hna ti kha lutlai bak nih a rak kan ruahmi khi si. Tukum ah hrawnghrang zeidik lawh hnga? Thawngpang thar cu kan hnulei ka thlahmi pin khan cu thawngpang thar cu a um cu um rih lo. Mi makha vial si ko. E mi thar zong cu an auhmi hna zong cu um cuahmah ve. Mi thar ti tikah register an tuahmi hi mobile registration kha a tuah lo i sining zoh te tu khan anmah UN lei nih khan an auh hna i kat an pekmi hna titi cun um pah ve. Si si si. RSD na van timi cu RSD mah kha thong hnih hlei khat hlei hnih hlei thum lawng si mah hnu mah hnu i vei a ngahmi ti bantuk kha an i tel maw si lo mah hlan i a ngahmi ti bantuk kha an i tel an i tel ma mah kha zei thong hnih hlei khat hlei hnih hlei thum chung lawng bak kha ma si. RSD timi hi Thonghnih 11 hlan i zunglutmi pawl, thonghnih 10 tiang zunglutmi pawl kha hawinak kan chim ahcun an dihlak tein ralzaam sit an si. Direct an cohlan. Thonghnih 11 hrawnghrang i zunglutmi cu thongtlaknak le ngandam lonak lei deuh an si. 12 hrawnghrang kha mu. I thonghnih 13 ah khan mobile registration kan rak tuah tik khan a bik in thonghnih 13 i mobile registration a rak lutmi pawl hawinak kha cu a lulu duh zong duh lo zong RSD timi interview an phit hau. Ralzaam a si le si lo sisehnak interview khi si. Maka si a cheu thong nih 11 12 pawl zong kha RSDP ti lo RSTP min um. Makana pawl kha an case sining nih zoh in an case an zoh tikah maka ka ralzaam a direct cohlan awk a tlak timi kha an cohlan ter an lanhter mi hna an um ve. A cheu kha RSD an phiter mi hna an um ve. Maka kha si. Thongkhat 11 12 pawl mu. Thonghnih 11 12 pawl. Mu cun thonghnih 13 i mobile a lutmi pawl kha cu ahohmanh pelh lo tein RSD interview an phi dih lai. Mah kha RSD a awn hnu lawnglawng khan refugee sit ralzaam taktak a si tinak kha cohlannak an ngeih lai. Mah kha hnu lawnglawng khan RST lei an kal kho lai. Mah kha ka si, mah kha RSD interview timi le vai a dangdang chungkhar event hei ti bantuk Mah pawl kha atu hi an hun auh pah cuahmah hna. Mah cucun thonghnih 13 lio i UN kat a rak ngah i thonghnih 17 18 19 kat rak chuh mi kha atu zong atu he pek hram an thawk pah cuahmah. I tampi cu nikhat ah khan an kan chim bantuk khan UN officer te atu kum hi an ṭhumh deuh hna cu. UN officer te kha an ṭhumh deuh hna tikah khan vai an rianṭuan ning kha duh ning in a reng kho deuh lo. Atu ahcun an tuah kat cong cang piak cuahmah hna. Si si si. Si ahcun RSD timi te kha RSD va phit i kal tikah RSD ca i auhmi pawl nih khan zei bantuk dah kan theih a herh, zei bantuk dah timhtuahnak kan ngeih ah khan a ṭhat hnga? Mah hi cu a kal a phi dingmi nih zung ah ra hna sehlaw pumpak in i ruah ti hna sehlaw ṭha a ṭha men lai ee. Case lei kongkau a si tikah hin a chim Okay. Langsar tein tuak a har ngai. Siseh siseh. Amah ti sin mah kha anmah nih maw direct kan mah khan auh hna maw silo ah mah nih va pehtlaih in hau maw? Tahchunhnak ah khi pehtlaih khawh ti lomi hna zong khi um kho lo mu. I kha tikah khin kanmah nih khin anmah maw khi kan pehtlaih hna lai siloah nanmah maw kan pehtlaih hna lai asiloah zeitindah mah khakha amah UN nih pehtlaih awk an mah UN nih ma an kawl hna maw an pehtlaih hmasa hna maw zeitindah thil kal ning si? RSD phitnak kongkau ah hin cun anmah UN nih an pehtlaih hmasa hna. UN nih ani hi a caan za ti auhmi lawnglawng khan si ve. Mah cucu pehtlaih khawhnak ahcun kan phone number hi Malaysia hi kan duh ning in SIM card cawk khawh si lo. Kan cawk khawh ti zongah tlawmpal ah IC le passport i cawk lomi si tikah khan direct a thi colh a rau lo. SIM card atu le tu ti awk hrawnghrang kan i thleng pah tawn. Mah khakha Malaysia Laimi nih kan tonmi harnak pakhat a si ve mu a karlak te ah. Mah cu si tikah mah kha si tikah khan UN ah kan rak pekmi kan phone number kha kan contact number kha kan SIM card a hung lawh tik kan i thleng. Kha tikah cun UN nih hlathlainak le contact nak an kan thei ti lo. Nabalte UN nih a thar an hun sermi cu zeidah a si ti si ahcun phone number update nak. Keimah ka min ka UN card number he te khan ka phone number thar ka UN ah pek si. Mah kha kan pekmi kha zarhkhat silole a tlai a hnu cem ni hra ah khin amah tein automatic in update aa tuah. Update aa tuah te khan kan phone ah cakuat a lut. Na phone number a thar na pekmi hi na UN record ah a lut cang timi kha theihternak a rak lut. Mah kha UN an kan theih khawhnak ah ding an kan contact khawhnak ah ding mah kha kan phone number kha UN update hau. Mah kha khan an kan theih khawhnak ding cu si. RSD phitnak ding kanmah nih khin tuah dingmi kan ngei rih lo. Cucun RSD cu anmah auh tikah a phi dingmi kan si caah khan kannih nih catialnak catial khawh dingmi kan ngei rih lo. Si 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 a van fiang ngai. Cuti si ahcun atu atu dirhmun ahcun hlannak kan kan hnukum lei nak cun refugee hna caah khan kan dirhmun tlawmpal te a van i ong deuh ti kha a van fiang ngai na van chim ning si ah khan cun ti. Vai ah nangmah zong na rian lio he vai he si kaw na manh lo ngai lai i a donghnak lei ah hin a hong phan tharmi zong si hna seh cun Malaysia a ummi khi bantuk kat lei he ai pehtlaimi tlamtlin a tlamtling rih lomi hna zong kha tampi an um lai i mah bantuk kong tete ah khan teh zeitindah vai hi nangmah nih khi pakhat hnu pakhat te khin cu bantuk cu tuah ding kha bantuk cu tuah ding hei ti bantuk tete a herhmi tete kha chim ding na van kan ngei hnga maw? Chim ding ti ahhin hiti a ti seh i hun char i hun chim ding timi hi cu kaa harh ngai. I a cu bantuk kha bantuk ha hin zei bantuk dah kan tuah hnga ti ah khin cun tlawmpal tete khin a hun um ve hnga. I Malaysia a phan tharmi nih hin a biapi bikmi atu kan ram dirhmun le sining kan zoh kan, kan zoh tikah Malaysia ah a um ciami hmanh a um ciami kan va si mu. I a fawinak in hei chim ko ahcun ah hung phan hna seh ti kan duhmi cu si cu si bak lo. Le kan ram sining nih khan nih khan a hun pek ve fawn. Cu tikah atu nai te le thawngpang dang kan theihmi a um ṭhan hui fawn cung cu mu. Kha si tikah khan kan lau ko. Zeitin dah kan si te hna lai ti khi mah pumpak khuaruahnak in kan rak ruat cio ve. E zei kan tlamtlin lo bu hruaitu pakhat kan hei si ti kan ka ruat ngai ve. E Khakha si i Malaysia kan phak tikah hin a biapi bakmi cu vei kan theih bak dingmi cu ka ruah theih bak dingah ka ruahmi cu Malaysia sining tu sining hi hmasa bik ah kan zoh bak hau. Zei bantuk in dah an ṭhutto ning timi hi i zoh usih law cawng usih ti ka duh ngai. Ma cucun kan Malaysia kan phak cang hnu cun a herh bakmi cu community kat a CRC rianṭuantu ka si caah CRC kat hei ti ko usih. CRC kat kan kan tuah lai i maka community kat kha kan i tlaih lai ma cucun Malaysia kan phak cang caah khan UN register siauhnak ti kha cu kan tuah hna lai. Online registration request nak hi a um i maka kha UN soknak kha si. Maka ti nih khan tampi Malaysia kan phak hnu ah hin a cheu nih hi a kan luatter ngai. A luat lo kan va um ve natin maka kha UN nih an kan theihnak ding ca maka kha UN soknak catlap ti kha si kan tuah hrimhrim kha hau ko. Cucun Malaysia hin cun ṭhutto a biapi bik in a donghnak ka ruahmi cu zeidah a si ti si ahcun kan ram sim a si lo khoika ram ah dah kan um zei bantuk minung dah ka si ti kanmah le kanmah kan i theih ahhin cun zei paoh hi a tlamtlin dih lo hmanh ah aa ning deuh hrimhrim lai ti kha ka ruah ko cu. Le na ka halmi kan lehmi he a tong dik maw? Sia ṭha ko. E, na ti bantuk khan Malaysia hi phan thar mi zong tampi an um i cun a phan lai ding mi zong an um an um ko lai. Kan ram cu khatir a buai tikah cun kal hlah u, chuak hlah u ti len zong ah khan zei ah mino cheukhat cu a rak rami rak phanmi zong kha an um te ko lai ti kha cu a fiang le mah ca cu Malaysia a phan tharmi paohpaoh nih cun pakhatnak ah pakhatnak ah CRC kat asiloah khi kanmah le kan committee kan community lei ṭuanvo ngeitu hna pehtlaih in mah community kat kha i tuah hrim hau. Cu hnu ah UN ah khan ralzaam soknak timi te kha registration kha i tuah hrim hau. Mah pahnih te nih cun zeimawzat kha Malaysia kan um chung kha a kan bawmh lai timi kha hika ah CRC chairman nih a van chimmi kha si. Le tutan hi ai manh lo tuk buin caan a van kan pek i kan lawm. A tlangpi in kan khar si ahcun Malaysia mino tampi phan tharmi an um, phan tharmi phanmi zong an um ṭhan te lai. Cu Malaysia dirhmun hi rian kongkau he pehtlai in chungkhar le u le nau i ceihken kha i ceihken kha a si cang caah rian kongkau ah hin zei kan ti la rian a lungre thei tuk mi a lungre theimi zong cu um ve lai nain tam deuh cu ruah ning khan a rak si lem lo i an i ceihken kho hna. Amah belte cu thlahlawh a tlawm ti kha hika kan CRC chairman nih a kan chimhmi si. Cun se Malaysia ah Laimi nih kanmah nih um um umtu zia thut thutdir le tonlen zia kan thiam paoh ahcun Malaysia miphun rammi ralzaam hna cungah an ṭha ko kanmah nih ṭhutdir kan thiam hau timi te kha a van ka chim cun thong nih hlei khat thong nih hlei nih hlei thum i kat a rak ngahmi kat a rak ngahmi ṭhing te ti maw mah chung khan RSD phi dingin ralzaam taktak a si maw si lo timi chekhlatnak ah makha biahalnak te kha phi dingin auhmi an um len cang ti zong kha thawngpang van kan than i kan lawm. Siseh-law donghnak bik ah nangmah le na siaherhmi van hralmi hna na van ngei sual maw luai? Ah, khan khan cun ka ngei lem lo. Zei si hmanh ah ah tawite chim ka duhmi cu Laimi cu Pathian nih thlua kan chuah i hmun kenkip lo ram kenkip lo kan phan. Kan phan kho ve. I kan ram sining kan theih. I kan kan dirhmun kan theih i zei si hmanh ah ka ka duhmi cu kannih kannih nih cun zeihmanh hi hriamnam kan i bochan awk pakhat hmanh um lo. Bochan ding zong kan ngei lo. Fimnak thiamnak bochan awk kan ngei lo. Bochan ding zong kan ngei lo. Pathian lawnglawng kan i bochan dingmi cu si ko caah khan Pathian tu hi kan Lai miphun vialte nih hin Pathian duh ko usih. Cucun a lenglei lawng in duh loin chunglei taktak in Pathian duh usih. Cucun dinfelnak he ṭanh ko usih. Zeiruangah Pathian nih a kan fial bakmi si. Dinfelnak nih cun miphun a liannganter ti bantukin dinfelnak in kar kan hlan ko si ahkhan cun dinfelnak i hruaitu ca lawng si lo mipi kan dihlak te zong nih hin dinfelnak kar kan hlan ko ahcun kan ram a dam ko lai. Pathian nih thlua kan chuah ko lai. Kanmah pumpak hrim zong thluachuah kan hmu ko lai. Pathian tu ṭih i seh, dinfelnak kar hlang ko sih ti te kha mah te kha donghnak chim ta ka hun duhmi si. Ka lawm. Kan lawm tuk. Uluai siseh kan i lawm tuk rian tampi lakah caan na kan pek i herhmi tete zeimawzat na von kan chimpiak le lunglawmhnak tampi kan ngei. Malaysia hi thla awk a ṭha bak lomi ram ṭha ram nuam kan phak cang zongah Malaysia hi a fawinak cun kan rak i thawhkehnak pakhat a si le thla awk a ṭha bak lomi si kha dirhmun kha zeiman na von kan chim caah kan lawm tuk si le a herhmi dang tete hna comment hna biahalnak le theih an duh deuhmi te hna si ahcun an hnu ah pehtlaih khawh kan van zuam ṭhan te lai i tuten hi CRC chairman he kan biaruahnak cu mah vial si lai. An dihlak cungah kan lawm. Ka lawm tuk ve. Nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Amen. Siseh kan lawm.